henlo. Patumi het jong, nelitum APHLC pen Phuloni homosti along isi amei, rat amei pedoponji pulo, joining amei pedoponji pu labangso amei thikponlo. Si labangso amei kethikpon ahut lasonsi, Assam armu okso atheke CRP atum, atumi nelitum aphan meeting nangpadolongledetlo, meeting nangphridunlo. Lasi labangso alam ahokpet abangke joining pulo, sitame aphi abangke joining program abangke nelitum dengdedetsi, dhorom alam hen te nelitum kachethanji aphansi patumi nelitum, sar atum aphan hadak Phuloni constituency pen phaponlo. Si labangso amei kephapon un ahut sar atum vanglo, lasi sar atheke APHLC a president alangli ha, Diphu pen nangbar un ahut Manja tame alangliphan khanglo, Longnit along tame alangliphan khanglo, lapen Volong Komaji atheke Bokolia Ghat ladak sitame alangliphan kepasiksak lasonsi dolo. Lasi alanglitum Bokolia Ghat pen nangpar un ahut abangke, alanglitum aphi phi prekjek extremist atum, terrorist atum alanglitum aphan nangkiphlungdun lasonsi nelitum thekdun longlo. Vangbom vangbom pen alanglitum tame, isi prekjek na gari pinak pen apotsi alanglitum ta, gari kevang abang speed vanglo. Lasi labangso amei kevang, labangso amei nelitum kedoji along sitame alanglitum la atheke extremist atum, terrorist atum atheke Bongo Sena atum la nelitum dhorom alam kachethanji along an sitame alanglitum nangdunphlut. Lasi ladak nelitum aphan nangkeraikomdunji pura CRPF alanglitum sitame hadak dolo. Sitame, jasemetpet ke la Bongo Sena, la terrorist, la extremist abang nelitum a president atheke APHLC, president JI Kathar sir aphan jasemet target si alanglitum vanglo. Alangliphan jasemet ke atumi apran karmutdetji asonsi atumi theklong, thekponlonglo nelitum. Lasi lapuson keklem apotsi nelitum la Bongo Sena atum aphan condemn lo. Bongo Sena atum aphan nelitum, alanglitum aphan jasemetpet ke All Karbi Anglong la APHLC committee pen anke alanglitum aphan nelitum condemn lo. Lapen isi labangso ahut manghumeme, nelitum kethekponlong lahenlo, je extremist Bongo Sena pu theklor ta CRPF atheke police atum laso extremist atum aphan nepnedetsi la nelitum aphansi nangpisungji akamsi klemrong. Nelitum ladak pen kechini un abangke, Assam government a agent ma pusi nelitum mathaponlo. Lasi labangso along kacherapdun, Autonomous Council keja atum ta dodun chet ma pusonsi nelitum honthelo. Atheke alanglitum peace and development pu alanglitum kaningje. Te peace pulo tangte kopisi lason kedolang. Lasi non dak itum Karbi Anglong ke, terrorist avelo. Lasi akaprek a terrorist lo. Lasi non neli kipuji abangke jongsi, Autonomous Council keja atum peace pu jongsi alanglitum matha pulo tangte, labangso Bongo Sena, laso army atum aphan immediate paben nangji. Ako jongsi alanglitum pabenbedet, lapen immediate labangso Bongo Sena atum aphan arrest redet pulo tangte, council atum ta ladak kecherap do ma pusonsi nelitum jongdun ingtungji. Lahenlo neli keningje kangtung ke. Atheke JI Kathar ke APHLC a president. Alangli APHLC a president pusitame khei pen langdamlo pulo tangte alangli kopi akhei lo, te Karbi akhei. Politics ke Congress doji, BJP doji, NNP doji, ba jikunu party doji, ASDC doji. Sitame khei pen langdamlo pulo tangte lake alangli Karbi akhei. Lasi patumi asonson a incident ke Bongo Sena itum Karbi Anglong along nangke-attack longlo ke itum ning dukpiklo. Lasi immediate, laso atumi, nelitum aphan, atheke nelitum a president aphan nangke-attack dun a terrorist atum aphan immediate arrest nangji. Jongsi arrest redet pulo tangte Assam government lapen dak council atum latum aphansi, kosonlo ma secret killer pu latum aphansi appoint ma pusonsi nelitum jongdunji. Lahenlo neli, Korkanthi APHLC a secretary hoi pen, kejongdun kangtung abangke. Jongsi council atum jongsi ketoi kali pulo tangte immediate labangso a-Bongo Sena labanghini atum aphan prapjin pen arrest vek nangpo. Lapen nelitum ajirpo Gobin Rongphar agari sitame alanglitum la bag kakuri amatsi patong pon railo, ame abang, aphi adipar abang, aphi adipar ame abang patong pon railo. La sitame prapjin pen semar pinangji. Lahenlo neli kejong kangtung ke. Kachiningri kangtung abang lahenlo, nelitum Korkanthi homosti pensi pini ladak pherangke ame phaponlo. Lasi labangso Korkanthi homosti pensi nelitum All Karbi Anglong along kedo, BJP along kedo Karbi, Congress along kedo Karbi atum aphan tame chiningriji ningha. Jongsi nanglitum BJP along dobomlang pulo tangte ilitum Karbi akhei aphan ke emethang si chepesungpo. Lasi neli chiningriji ninghang dak Korkanthi homosti hoi pen All Karbi Anglong homosti atum aphan sitame nanglitum APHLC along kevang lapji aphansi chiningrilo. Jongsi nanglitum vangpederbomlang pulo tangte patumi J I Kathar aphan ason son apran karmuji ason thakthak si mo ilitum aphan kadokave aphan tame lasonsi silent pen alanglitum nangklemdetpo. Lasi neli kadokave atum aphan tame chiningrilo. Ahin pen ta tumi ason son ketheklong abang ke ning oipiklo, ning dukpiklo. Athe ruling party atum abang kaita monsam alam si puver. Ata tumi ason son ke nelitum monsam ke ichat ta thekdam longle. Atumi ason son nelitum asar aphan la-an ha man Bokolia, la Bokolia pen nangplung un thor dak nelitum la Phuloni ex candidate ahem along sitame nelitum theklonglo dak an nangplung un thor. Laso aphuthak si nelitum abang ke kepudamji pu abang ke ahok akangsai long nangji. Lapen la banghini amonit, komat amonit ma, lapen konat pensi kevang ma, laso abang nelitum aphan ahok akangsai long nangji pusi non neli kachiningrilo. Athema lason son Karbi akhei aphan nangkelang selet pu ason lo, non ason son nelitum aphan nangkachenekji aphan si lahai atum kevanglo, lapen nelitum kachinghon asar J I sir ilitum aphan nangkeklempi akeme ko-an lone, lahai nangkelang un-e aphuthak si lahai atum aphan nangketoilo pusi nelitum kematha dam. Lasi laso Bongo Sena amonit, kona amonit ma labang ke ahok akangsai longvek nangpo nelitum. Ako nelitum ke la tumi ason son kevang abang ke nelitum ke kephereji ke kali. Nelitum ansose si chesongbomji, ahokpet akangsai kelong nangji aphan ke women wing ahin pen ta nelitum sangjoije. Lapen non la kadokave Karbi atum aphan sitame neli choningri ingtung, West ahin sitame non rally dobom. Laso rally along pusitame ilitum kacherapdun kenangsot lo. Athema ilitum aphan non kevangji lang kesungpikpo, non ason son a-Bongo Sena nangke-attack pulote ilitum ke kedodamji, imina longri along ta chedo longledetji pu ansi ilitum chetheklong. Lasi ilitum so-arlo atum sitame paphidun nangne, do-an atum sitame cherappet pen laso rally along sitame ilitum cherapdun nangpo, lapen chesongdun thip nangpo, lapen la non ason son nangkevi ke ilitum ke, nelitum ke chechak un-e lapen kroi un-e lo. Lasi ahokpet akangsai nelitum women wing ahin pen ta longvek nangji pu abangsi. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.